Ihuriro ry'Abarundi ba mu mihinga itandukanye y'isi, baba hirya no Ibirori byo gusozera umugambi wiswe Miss Inakaranga, gutanga ubushimwe bw'umugambi Tubashimire Bakiriho, hamwe no gushikiriza igitabo cyanditswe na Felicien Minani Nsengiyumva, byatunganijwe na Fondation Femido Jaba kuri uyu wa gatanu, igenekerezo rya 19 mu Kakaro, umwaka w'2024, hano mu gisagara ca Bujumbura. Uwurongoye akaba ari nawe yatanguje iyo Fondation Femido Jaba, Minani Nsengiyumva Felicien, mu ijambo ryiwe yarashikirije ibice bikuru bikuru bigize igitabo yanditse yise "Les Affres de l'exil au service de ma nation", amagorwa yo mu buhungiro yabereye umugisha igihugu canyibarutse. Ngo ico gitabo kivuga ahanini ubuzima bwiwe yaciyemwo mu buhungiro, abamufashije, ivy'igihugu hamwe n'ibindi. Muri make, muri ico gitabo, ubuzima bwanje kuva nkiri muto, ngene nagenda nkura, hanyuma naja mu buzima bundi bwo guhunga igihugu, hanyuma maze gushika hanze mu mahanga, nubwo nari mu buzima bugoye, nagumanije ivyizigiro kuko igihe kimwe nzotaha, kandi ngumyana ivyizigiro yuko umuntu aho ari hose ashobora kuba umugisha mu gihugu ciwe atakibamwo naho ababaye. Umufasoni wiwe n'abagenzi biwe bamaze gusoma ico gitabo baramukeje, kaba nkako ngo cabaye igikorwa kitoroshe, ariko ngo kirimwo ubutunzi budasanzwe, kuko cerekana cyane ko naho umuntu yoca mu bikomeye akwiye kugumana ivyizigiro. Kukironka n'amafaranga 100,000 vy'amarundi. Minani Sengiyumva Felicien yaragarutse kandi ku mugambi Miss Inakaranga, aho yamenyesheje ko uwo mugambi watanguye mu mwaka w'2018, ngo none arashima ko washitse ku ihangiro yari yifuje na kare, ko yifuza ko hoba umwana w'umutwa yozoba Miss Burundi. Ati none irabire mu mwaka w'2020 umutwakazi niwe yabaye Miss Kayanza, Miss Populaire umwaka w'2023 nawe yabaye umutwakazi. Ngo yemwe, ngo ivyo byamwigishije gushigikira umuntu ataho arishikana, ngo tureke kuba nyabuna babakundukize. Mu mugambi yise Tubashimire Bakiriho, yarashimiye cyane abagize ico bamaze kugira ngo iyo migambi yose ishikweko, arahereza utuganuke Miss Populaire umwaka w'2023 na Miss Kayanza umwaka w'2020, arabaha n'akabahasha k'500,000 vy'amarundi. Agashimwe nyezina ka Tubashimire Bakiriho katahukanye uwitwa Simoni Biciye, yamuhaye indaro mu ntambara, kandi ngo badasangiye n'umugambwe. Uwaserukiye ubushikiranganji mu byo bujejwe harimwo gushigikirana yarashimye cyane iyo migambi n'ivyo bikorwa vyiza, ngo abafashijwe nabo bagende bafasha abandi. Fondation Fondation. Ivyo birori vyarangiye mu kanyamuneza. Abakurikiranye ibikorwa byose yakoze bamuha utuganuke tugizwe ahanini n'ibikoresho ndangakaranga n'akabahasha k'umuriyoni w'amafaranga y'amarundi, ngo Minani Nsengiyumva Felicien nawe bamushimire akiriho.